Улутчул дейт билбеген улутун кимдер сүйбөгөн, кыргыз деп келип дүйнөгө, кыргыз деп өтөм дүйнөдөн. Язык наш прекрасный, богатый и звучный, то мощный и страстный, то нежно певучий. В нем есть и усмешка, и милость, и ласка, написанные им и рассказы, и сказки. Страницы волшебных, волнующих книг, люби и храни наш великий язык. Two roads diverged in a yellow wood, and sorry, I could not travel both, and be one travel, long I stood, and looked down one as far as I could, to where it bent in the undergrowth. La langue française est une femme, et cette femme est si belle, et cette femme est si familière, et cette femme est si folle, et cette femme est si modeste, et cette femme est si sage. On n'est jamais tenté de lui être infidèle. Ein Mensch. Das Herz schlägt gleich in unserer Brust. Wir atmen gleich die gleiche Luft. Sind fest verbunden auf bestimmte Weise, sind alle gleich auf gleicher Reise. Ventanas azules, verdes escaleras, muros amarillos con enredaderos, y en el tejadillo palomas caseras.